Netwajed di rebḥar n Buyafar. Mamec twaram nhar-a, rebḥar iɛemmer aṭas, aṭas n lḥarara, lḥarara s waṭas, wa ǧi drust. Mamec twaram rebḥar n Buyafar, mamec twaram rebḥar n Buyafar, mamec iɛemmer s ljamaliyat-nnes d winat. Wa ǧi am rebḥar n Tcarna qeṭṭɛen din ssnaser. Nhar-a a yaytma, ttnaṣaḥeɣ kenniw a traḥem ɣar Sidi Lḥsen. Ijj n playa taṣebḥant aṭas, umi d-nḍel ljamaliyat-nnes d idurar d wid kucci. Ijj n rebḥar d aṣebḥan aṭas, mamec twaram kenwi a yaytma s wetma. Rebḥar n Buyafar s ljamaliya, tuzgart i dayes marra di rebḥar. Netmenna, in ca Llah, zi lixwan ad ṣeyfen da ɣar rebḥar n Buyafar, Sidi Nqari, lianna ijj n rebḥar d ameqqran aṭas, ijj n rebḥar d azirar aṭas, s ljamaliya-nnes d winat-nnes. U tmenniɣ zi lixwan ad partajan vidéo-ya bac ad yaweḍ ɣar aḥsen caṭi i ɣarneɣ di Buyafar. U netmenna. Yaytma s wetma, marra yinni itxeṣṣen rebḥar n Nqari. Ijj n rebḥar d aṣebḥan aṭas, netmenna zi lixwan ad asen daniti ɣar rebḥar-a. Lianna ijj n rebḥar d aṣebḥan aṭas. Netmenna nhar-a d ttlata. Rebḥar iɛemmer aṭas, mamec twaram, s ljamaliya-nnes, tuzgart i dayes, rebḥar d aṣebḥan aṭas, dayes ad teccem, ad teswem, dayes rxay aṭas, lianna ṛa'is jamaɛat Buyafar ithella s ljamaliya n rebḥar, ra ithtamma ra s wefraḍ, ra s kucci, wa tifed bu lmacakil da di rebḥar-a, بالنسبة للحراسة أو حراسة السيارة، الباركي i daniti yeǧǧan di rebḥar-a, mamec twaram kenniw, i d-nusa nhar-a bac ad nbeḥḥar daniti. Netmenna lmubacira negg-it zi playa n Nqari, bac iwdan ithtamman zi rebḥar d ljamaliya n rebḥar, bac ad asen ɣar rebḥar n Nqari, lianna ijj n rebḥar d aṣebḥan aṭas, u thtamman zzayes lɛuccaq n rebḥar i d-itasen da ɣar umcan-a. Mamec twaram iwdan marra ferḥen di rebḥar, ferḥen ad iran. Iteɛjib-asen rebḥar aṭas n Nqari, s ljamaliya d wefraḍ, wa dayes ca. U netmenna zi lixwan ad d-tasen ɣar rebḥar-a, lianna ijj n rebḥar d aṣebḥan aṭas. Netmenna zi marra wi ɣa iẓan vidéo-ya ad ipartaja, lianna neccin nethtamma zi lbi'a, كجمعية جهوية لحماية البيئة والمال العام. Neẓra playa n Tcarna i d-iǧǧa tɛemmer s basura. Din iwdan ttawin-d tmenyat, wa thtammin ca s ccawaṭi. Neccin mamec netwara playa n Nqari tenqa aṭas, ijj n nnaqawa tameẓyant, ijj n ljamaliya tameẓyant. Netmenna zi lixwan ad partajan vidéo-ya, maḥend ad yaweḍ ɣar aqṣa n iwdan mamec twaram. Neccin nhar-a qa netwajad di playa n Nqari. Negg ijj n reportage حول الشواطئ تابع النفوذ بني شيكار، وحول المقارنة الشواطئ نتاع النقاري. ولهذا الإخوان، اليوم اللي كنتواجدوا جينا، قررنا باش نديروا واحد الروبورتاج باسم الجمعية الجهوية لحماية البيئة والمال العام حول الشواطئ النقارير. ولهذا اللي كنتمناو من الإخوان باش نشوفوا الناس اللي كيهتموا بالسياحة أو بسياحة الشواطئ، باش يديروا البحر باش mamec twaram الإخوان، neccin nhar-a nthtemma zi rebḥar-a, neẓra lijmaliyat n rebḥar yeǧǧan daniti. Mamec d-yusa nhar-a rebḥar-a. Mani ɣa ggen rmuyi, aqa-wen الميناء البحر المتوسط أو الميناء الأكبر المتوسط ولا. D ijjen lihtimam n rebḥar daniti. Yeɛjeb-aneɣ aṭas nhar-a bac xas negg ijjen reportage حول النقاوة i dayes, aqa-wen mamec twaram. Afraḍ wa dayes ca, mamec twaram a aytma ɣas wetma. Rebḥar n Nqari yeǧǧan di Buyafar, تابع لنفوذ جماعة بويافر. Dayes النقاوة, dayes lihtimam n ṭṭlaya, wa dayes bu ufraḍ ni ca n lḥajet wa teḥri-ni. Neccin yeɛjeb-aneɣ aṭas nhar-a, nqerrer negg ijjen reportage حول playa-ya. Ca nthtemma s winat. Netmenna zi lixwan bac ad partajan vidéo-ya. Netmenna إن شاء الله bac marra wid ɣ-itebbaɛen di qanat n Dalim Vlog, bac ad partajan vidéo-ya aw ad ggen, ad ɣ-tebɛen lmutabbiɛin n خارج الوطن وداخل الوطن. Ad ssnen ɣaneɣ ljamaliyat n rebḥar ɣaneɣ di Bni Cikar, تابع النفوذ جماعة بني شيكار. لا، تابع النفوذ جماعة التراب بني بويافر، قيادة بني شيكار. ولهذا اللي كنهتموا بالجماليات، ونتمنى إن شاء الله الإخوان الزوار إن شاء الله اللي مشاو.